Buenos días a todos, pues hoy nos vamos a Grip, a Cartagena, al circuito de Cartagena. Nos ha invitado Norman, que tiene un box ahí, y tengo el privilegio tengo el privilegio de poder ir en el R8 hasta ahí, así que estoy muy contento. A ver qué tal las sensaciones. Ya nos contará un poco por el camino ahora la historia. Vamos unos pocos para allá. Ahora falta el Mr. Norman. Está el R8, lo hemos visto muy por encima alguna vez en algún vídeo, sobre todo en algún vídeo del blog, pero vamos a ver que está espectacular. Así que bueno, qué ganas tengo de que salga por ahí ya. Y aquí tenemos al más importante. Tenemos el más importante de todo, el que lleva todo el material, el merchandising. Madre mía, sí que lleva cosas este, Joder, macho. El plan era que Liz iba a subirse aquí, pero a última hora pues no ha sido posible. No cabe. Que vas a ir al límite, ¿no? A 220, tío. ¿Eh? A lo que da. A 220. Bueno, tenemos más o menos 2 horitas de viaje, así que... Qué guapo está el Golf, Buah. Está espatarrado, guapo. Uf, qué pena no venir con el 39. Pero bueno, nada, lógicamente es un evento a puerta cerrada aún por el tema del COVID. Todos con mascarilla, distancia de seguridad, boxes también creo que con espacio, o sea que se cumple toda la legislación anti-COVID, a pesar de haber muy pocas restricciones ya, pero bueno, grupos de 10 como mucho, y aquí pues somos menos de 10 creo. Vamos 3 ahí, 4, 5, 6, 7, 8, 9, más o menos. Mirad, señores. ¡Qué momento! Buenos días, señor. Permiso para subir a bordo. Por supuesto. Su Uber ha llegado. Espera, está cerrado, ¿qué? Oh yeah. Pues bien, chicos. Madre mía, Qué guapo. Qué guapo. Es la unidad con el cambio secuencial. Lleva aquí súper bien incorporada, lo de la suspensión neumática, que luego lo veréis cómo se queda. Se queda, alucinante. Muy limpio el volante. Qué guapo, con las levas, con todo funciona, Y aquí tenemos el gran problema, el gran dilema de Norman, que ahora cuando vayamos para allá he hablado un poquito con él, que os va a explicar qué ha pasado, porque no es... Madre mía. Y si me pasa algo así, yo creo que me da algo, de verdad. Porque vamos, es una locura, ahora lo explicará, pero bueno. Estoy disfrutando ya, llevamos pues, no sé, llevamos 3 kilómetros, pero madre mía. Una maravilla, y sobre todo a revoluciones pues entre 2 y 3000 suena esto que que para qué os voy a decir nada. Alcántara, está brutal. Mira el pedazo de alerón, lo estoy viendo por el retrovisor, no sé si lo llegaréis a ver, pero madre mía, mola mucho. Tenemos música también. A ver, ese es el pequeño problema que vamos a tener con estos coches, amigos. 108 euros llenarlo. Dios, 68 litros. Madre mía. A veces estoy contento de tener el Mercedes. Hombre, ahora va a consumir menos, ¿no? Con el ensamblazo de la gasolina. Que ahora va a consumir menos, pesas menos. 108 euros después. Sí, pues hemos cargado mucha gasolina. Pues aún consume bastante menos que la 8, ¿Sí? Peso y tal, sin motor, ¿no? Sí, el motor, sí, pero esto por lo menos hace más de 400 kilómetros. Hace más de 400 kilómetros. Con un depósito. Ya está bien. Ahora marca lo contrario, pero no lo voto bien, entonces pues mira, 600 y algo, 700 sí que llegamos. ¿Ya? ¿Mucho? Sí, vamos normal. Ya. Pero como eso rara vez pasa. Difícil. Bueno, es tentador. Así que, bueno,
Ya ves. ¿R32? Sí. Joder, Suena a lo que tiene que sonar. Pero no, son una pasada de esos coches. Esos motores, tío. Y ahora se enganchará alguno más, ¿no? Por ahí. Se enganchará alguno más, ¿no? Con la autopista. En Murcia, Ajá. o sea, León de Carlos y el M3, el 46 Pandem. Ah, sí, el blanco, ¿no? Sí. Hostia. Se lo vi en la última quedada ahí de Murcia también, sí. Ya podéis escuchar esto. Benji ya va muy para adelante. Sí, Benji ya huido. Ahora vamos a escuchar lo que merece la pena. No te compres gasolina que gasta mucho, dicen. Pero esto, el diésel no lo hace. Esto lo compensa. Madre mía, es como chilla, Esto es lo mejor que hay, Esta sensación, tío. Madre mía. Madre mía, tío. Aquí es cuando te das cuenta de todo lo que has gastado, vale la pena, Madre mía, tío. Y eso que no lo estáis viendo por fuera, porque por fuera está el coche. Ahora lo vais a ver bien. El Benji, ya está ahí, Ya tiene que picarse. ya está el cabrón ahí. ¿Bajo la ventana? Bueno, chicos, ya hemos llegado. Bueno, al final ha sido un poquito más de tiempo, pero hemos venido disfrutando. Os lo voy a enseñar por fin. Esta es la nave con la que hemos venido. Madre mía. ¿Qué voy a contar? Una auténtica maravilla. Muy buenas, ¿qué tal? Me ha contado Norman un poquito toda la historia, que al final he decidido hacer un vídeo aparte para no mezclarlo ni que se haga pesado de la experiencia que he tenido con el coche, con la compra y todo eso. Pero bueno, espero que eso lo podáis ver en algún vídeo aparte. Pero bueno, ahora el coche pues prácticamente podemos hablar de que es un motor prácticamente nuevo totalmente y va como tal. O sea, es una pasada, una pasada. Así que bueno, hemos venido aquí, al final Norman creo que... te han encerrado ahí, ¿no? Sí, porque yo dejaba a tu mujer delante que Ay, está muchas gracias. embarazada, no sé. Oh, pues menos mal, casi tenía que pedir yo que pararan otra vez porque me estoy meando. Pues han ido ellos dos. Y nada, pues hemos venido unos cuantos. El R8, el E92, el Seat León, el Golf, el E92 y el M3 E46, un E39, Jack que viene al final. Y falta el Golf R32 azul que hemos visto esta mañana. Y nada, somos un montón. Al final tenemos, creo que me ha dicho Norman que solo tenemos un box, que en principio vamos a tener 3.
y vamos a ver qué se cuece por aquí. La verdad que primera vez que venimos y por lo menos todo lo que estoy viendo hasta ahora es calidad, ¿eh? Y todo lógicamente con restricciones y todo eso. Benji! Madre mía, me estoy meando, tío. No, de momento nada. De momento no he hecho nada más. Nada, me ha contado Norman un poco toda la historia, tío, del R8 para hacer un vídeo. Quería meterlo en este, pero como ha empezado a hablar, Claro. es largo, ¿sabes? Y al final, pues nada. Ah, pues mira. Vamos a hacer un vídeo sin nombrar a nadie, pero Bien. solamente de eso. Así que bueno. Hay buenos cochecillos, ¿eh? Sí, ¿te ha dicho ya que boxer? No, que no sabe. No. Sí, ese está abriéndolo ahí. Ah, vale, ese es el suyo. Pues ya está, señores. El número 11. Este ya lo vimos en la quedada de Murcia, en las últimas. Bueno chicos, pues aquí estamos en primera línea. Joder, macho, tío. Cómo mola. Yo también quiero, Leplo, Benji. Métete, tío. Joder. Sí, ha comprado un botecito de agua. Me llaman, ya me están llamando. I can feel the power, I can feel the power. Feel the power. Yeah, money that is time and hour. Yeah, well, I better activate the power. I'ma activate it, gotta make it, gotta chase it. I don't care what they be saying, I'ma do it now. And I've been really slaving, I ain't giving up and I ain't giving in. Do it now for the dividends, I'll be on the path, I just gotta get it. Cause I got my mind on some bigger things, so man, I ain't gonna give in now. I just gotta live this now. I've been gonna be when I'ma kill this stuff real quick. I'ma go take it to town, cause I gotta be that king in the ring when I'm knocking him out when I'm back with the blue. Cause I am just up on the journey, you just know that I'm just going to say. I am a monster, there's some things that I might see. And when I do, I could never get no sleep. Planchado, el mata este. Deja de coches, ¿no? Sí. No, somos. Bueno, nosotros, o sea, aquí no. Bueno chicos, pues nosotros llevamos el coche con la cámara, que van a hacer un vídeo muy chulo, a ver si puedo dejar el link Luego lo pixelamos. del vídeo si ya está hecho en el vídeo abajo. Y el Jackie Boy es el que lleva aquí el... No, pues sal tú conmigo. Supuestamente la pista está cerrada a la hora de comer, para el ruido, para la siesta. Entonces nos están poniendo limitaciones para salir de 2 en 2, aparte del coche que graba y sin hacer ruido. Así que bueno, vamos a ver qué nos dejan hacer. Viene la curva, ¿eh? Ah, tú por la derecha. Jack. Nos quedamos a la derecha hasta que tú digas, ¿no? Derecha, nos quedamos pegados a la derecha siempre. Y el Jack ha cumplido, ¿eh? Piloto de Hollywood.
just need to get it, man, I need to be the thing that I just painted out, man, you won't go see my vision, I'll be in it, I'ma kill it, I'ma take it all, coming in, I'ma play it now, I'ma kill him dog, I'ma play the ball, cause I gotta go and get it, man, I really just need it, tell these guys that they can beat it, I'ma get it, I'ma grab it, man, take it, never receive it, I'ma make it mine, I'm explosive like a mine, I've been working every time, yeah, I do it on the grind, I'ma shine, yeah, every single day, I'ma kill this competition, cause I'm going so insane, yeah, I'm really going so insane, yeah, I guess really ran through the pain, but I'm just back on my path, and I fixed it now, it's really okay, so I ain't gonna waste, yeah, my chance and just my time, so I'ma be a monster, I'ma kill him, this is mine, yeah. Chicos, ya hemos ido aquí al lado al McDonald's. Menos mal que hay una maquinita ahí de refrescos y eso, porque si no estaríamos muertos, porque el bar está cerrado. Se ha ido muchísima gente ya, pero bueno, de momento hemos podido salir a pista a hacer unas tomas, unos vídeos y esas cosas, así que bueno, de momento todo va según lo previsto, pero lo único malo de todo esto es que me estoy quedando sin batería. Sí, ese es el pequeño problema que tenemos ahora mismo. De que estéis aquí todos, muy agradecidos, así que espero que os hayáis pasado un día de puta madre, igual de guay que nosotros. Gracias a vosotros, de verdad. Va un montón. Muy bien, chicos, ya estamos terminando la jornada. Nos han dejado, bueno, se han metido todos un poco en lo que es el circuito, en la salida, y nos están dejando hacer algunas fotos antes de cerrar el circuito. Y bueno, pues aprovechamos. Hombre, destacar que el asfalto, hostia, la leche, macho. Hay gomas, pelotas de goma, pero de tamaños, esto entiendo que sea solamente de hoy. Todos los puntos negros que veis, todo esto es goma. Aquí, vaya tela. Pero bueno, chicos, mira, mira, mira. La Nati Natasha en persona. Así que nada, con ganas de irnos ya, porque es un día bastante largo, que hemos llegado a las 10:30 y son las 7, creo, prácticamente. ¿Qué? ¿Nos vamos? Sí. Buah, estoy reventado. Tenía que haber venido con mi clase A. Pero bueno, ¿qué le vamos a hacer? Nos vamos en breves. Benji, Benji, Benji. Hostia, control, ha quitado. Cuidado. Cuidado con el R8. Al final, día largo, son las 11:30 más o menos. Estamos aquí con la bestia, cansándola un rato. Después del día intenso, largo, pues estamos agotados. Así que mañana os vemos, mañana domingo intentaremos descansar un poco y disfrutar un poco. La verdad que ha sido un día de 10, muy contentos. Y una experiencia más que hemos ido a vivir. Así que os veo mañana, chicos. Adiós. One's a company, two's a crowd, three's a party coming, move around.